Shalom. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami, Saitun GBKP Cengkareng. Jumpa kita i bas Ermeriah Ukur PA Saitun, tanggal 19 seh 25 Juli 2020. Ola kitik ukurta, amin pe lenga kita banci jumpa i gereja erkiteken pandemi COVID-19 mewabah denga. E maka, er-PA pe kita i rumahta sekalak-sekalak, seri nge enda maknana ras er-PA i gereja. E maka, sehat kam kerina Saitun kami, i bas ibere Tuhan Dibata denga kesempaten banci er-PA. Mari, ertoto kita, guna kita mindo penampat Tuhan i bas pebagesi katana. Kataken kami bujur man bandu Tuhan, jumpa ka kami i bas PA Saitun, i rumah kami sekalak-sekalak. Tetap malem ate kami, sabap i tengah-tengah situasi pandemi COVID-19 enda, lit denga iberekenndu waktu kami banci ngorati katandu. E maka mindo kami, gegeh Tuhan nusur kempak kerina Saitun. Gelah i bas er-PA enda, bage pe ngorati katandu, maka tangkas kal sura-surandu banci iangkai orang tua kami, Saitun-Saitun kami enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, enggo sikap kami ngalokenca. Terpuji mulia Kam, seh rasa lalap. Haleluya. Amin. Kekelengen kami, Saitun GBKP Cengkareng, Kitab Josua i bas bindu 24. Josua bindu 24 ayat 14 seh 18. Ayat 14 seh 18, kuogeken man banta kerina. Dage genduari, nina Josua ngumputi rananna, "Pehagalah Tuhan, janah sembahlah Ia alu tutus ate ras patuh. Pedauhlah dibata si nai sembah nini-ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu. Dibata si isembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si ianindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Ngaloi bangsa e nina, "Ndigan pe la kami nggit nadingken Tuhan, jenari nembah man dibata si deban. Tuhan Dibata kami, maba kami ras bapa kami i bas perbudaken nari i Mesir. Janah idah kami tanda kuasa si bahanNa. IjagaIna kami gelah terkelin ku japa pe kami mentas arah tengah-tengah bangsa-bangsa si bentasi kami. Asum kami merangi taneh enda, ipelawes Tuhan kerina kalak Amori si ringan i jenda. E maka kami pe nembah man Tuhan, Ia kap Dibata kami." Amin. Si jadi tema e me kap keputusen ntah pe sikap Josua jadi usihen. Tujunna gelah Saitun tetap erkiniteken jadi usihen man anak kempu. Kekelengen Tuhan, Saitun kami, Tuhan Dibata si nisembah kita, e me kap Tuhan Dibata mecimberu. La ate Dibata, adi tek kita man baNa, jenari tek ka ku dibata-dibata si deban. La kal ate Dibata, sibahan pengakunta aku tek man Dibata ninta, tapi erdua ukur kita i bas kita ndalani kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Banci sinen, kai nina Tuhan i bas Keluaren 20 ayat 3, Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Jelas, tegas. Ola sembahndu. Kai pe situasina, kuga gia masalahndu, persoalenndu, pokokna ola sembahndu dibata-dibata si deban. Ntah kam sakit, ntah kam sehat, ntah melala perbebenndu, ntah pe hidup dalam kebahagiaan, ola sembah dibata si deban. I bas ayat 4 nina, "Ola ibahanndu gana-gana, ntah gambar-gambaren, kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si bas lau i teruh doni." Dalam bentuk apapun jangan ada Allah lain di dalam kehidupan kita. E maka jelas kal ya, orang tua kami, setun kami, jangan sembah Allah lain. E maka kekelengenta nandangi Dibata haruslah alu bulat ukurta. Janah kekelengenta nandangi Dibata enda me si nipeseh kita man anak kempu, man kesusurenta. Ya, nina Pustaka Si Badia ka pe, i bas Ulangen bindu 6, ya, i bas ayat 4 seh 5. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Jadi, i bas kita erkiniteken man Tuhan Dibata, jenari la lit dibata-dibata si deban, si ikutken kerina undang-undangna, si ikutken kerina perentah-perentahna, melala pe perbeben, jelas melala perbeben. Ya, melala godaan. Ya, melala kal si ngajuk-ngajuk kita, gelah kita nilah i bas Tuhan nari. Tapi adi enggo siakuken, tek aku man Tuhan ninta, percayalah sampai akhir. Ola pulahindu pengarapenndu i bas Tuhan. Sebab lit nge upah si ibereken Tuhan man banta kerina. E maka, senina ras turang, i bas bulat ukurta ngikutken Tuhan e, em ia si sipeseh man kalak si deban. Terlebih adi tema nina me jadi usihen man anak kempu. Kuga banci sekalak nini, misalna, ntah bolang, "O kempu, ikutken Tuhan," ningen. Tapi i bas perdalanen geluhta, labo sikutken Tuhan e. Kuga banci sibabai kalak tek man Tuhan, adi kita pe sungsung erkiniteken? La teridah alu tangkas i lebe-lebe mata kalak si deban, i lebe-lebe anak jabunta. Kita tutus erkiniteken. E maka, kalak si mantap kal ia mengajak orang beriman, mengajak orang percaya pada Tuhan, orang itu pasti sudah dengan teguh memegang iman percayanya. Bagi Josua, i bas pengogenta enda ndai, me bage. Jadi Josua enda labo paksakenna kalak. Tapi dia dengan jelas, ya, ikatakenna nge man bangsana. Ya, nina Josua ayat 14, "Pehagalah Tuhan, sembahlah Ia alu tutus, pedahulah dibata-dibata si deban." E lebe pernyataannya. Ya. Tapi nina man bangsa Israel, "Adi la akapndu mehuli ersembah man Tuhan, ya terserah. Adi la atendu ikutkenndu, e kamlah metehsa." Me bage la paksana. Tapi nina Josua, ya, senina ras turang perdiateken i bas ayat 15b, "Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Jadi, i bas Josua enda erkiniteken, ya, la ia terpengaruh nandangi pilihen kalak. Biasana kita me nggit bage-bage, kalak kerina bage kita. Ya, ia lang. Pokokna turikenna si benar. Mari ikut man Dibata si tonggal, Dibata si tuhu-tuhu, si nepa langit ras doni, si njamini kita, nina me bage, praktekkenna, ajukna kalak me bage. Ya, me banci saja kalak la nggit ikut. Jadi, la pe kalak nggit ikut, tapi nina Josua, "Adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Jadi tegas kinitekenna e. La nilah ia, amin pe kalak la ngikutken. Artina, sekalak pe ngenca ia erkiniteken e, ya bage, i bas ia la masalah. Sebab kai? I bas perdalanen kegeluhen Josua enggo igejapkenna gua hebatna Dibata yang ngarak-ngarak ia, engkawali ia. Jadi pengalaman kan bersama dengan Musa, ya. Bagaimana bangsa ini dibawa keluar dari Mesir dengan kekuatan Allah, dengan cara Allah. Sebab alu cara bangsa enda sangat tidak mungkin. 430 tahun jadi budak, ya. Je pulah ia i Mesir nari dari seorang penguasa yang sangat-sangat kejam. Ternyata mereka bisa lepas, bisa meninggalkan Mesir. Josua merasakan ini adalah pertolongan Allah. Jadi ada pengalaman. Pengalaman bertuhan. Jadi gejapkenna si e, turikenna man kalak. Jadi bage kang, arapken kami kam kerina saitun kami, ya, tetaplah tutus erkiniteken. Gelah adi nuri-nuri kam ku anakndu, ku kempundu, mari kempu, mari nakku, tutus erkiniteken nindu e, ya. Jadi, perban idahna. Idahna kai si enggo ilakokenndu. Jenari la pe ikutkenna, ya, kita tetap i bas kiniteken e. Sebab me melala nge kasus i bas sada jabu. Si perbulangen tutus, si ndehara lang. Si ndehara tutus, si perbulangen lang. Orang tua tutus, anak-anak lang, melala kel e. Tapi pastikan iman kita seperti Josua. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami. Jadi saitun-saitun kami, kekelengen Tuhan, malem kel atendu ya. I bas kam erkiniteken man Tuhan. Ya, turiken saja, saksiken saja, cidahken saja buah kinitekenndu e. Soal kalak ikut ras la ikut, ola ukurindu. Si penting turikenndu. Ntah teremen pe kalak la nggit ngikutkenca, ola ka kita ikut-ikut ras kalak si la nggit ngikutkenca. Nindu, kam terserah, tapi adi aku jelas. Bage ia ban. Adi nina Paulus, Roma 12 ayat 2, tidak menjadi serupa dengan dunia ini. Jadi, puji Tuhan, kukasi dat ka pelajaran si hebat kal me bage i bas paksa enda, janah i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda pe menjadi pergumulan kal e, ya. Percayalah, adi tutus erkiniteken man Tuhan, pasti megegeh kita. Ya, badai boleh datang, tapi kinitekenta man Tuhan jangan pergi. Terpuji Tuhan, sehat kam kerina saitun kami, sangap kam kerina i bas masa tua, janah tetap ipake Tuhan kam jadi saksi Tuhan. Mari ras kita ertoto. Kam saja ngenca si isembah kami, bagi Josua ngatakenca man bangsa Israel, "Adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Bage kerina saitun-saitun kami si er-PA enda, bage pe si la er-PA, pang ngatakenca, "Tuhan saja ngenca si jadi Dibata kami. Labo lit Dibata si deban, sebab Dibata si deban e gana-gana kap, labo ngasup guna nampati kami." E maka Tuhan, bere gegeh man orang tua kami, man saitun, guna tetap ukurna ngikutken Kam saja. Sangap kerina sehatun kami, sehat dan panjang umur. Bujur Bapa, terpuji Kam, mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Puji Tuhan, Saitun, Dibata masu-masu kam kerina. Shalom.